الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, ахирзаманалда киса-кибего гӀадамазда гьоркьоб гӀемералъун бугеб, жинда тӀад хабар бижараб, кӀел-къал бугеб жо буго хварав чи вукъиялдасан. Цо-цо имамзабазда бицине лъачӀого, цо-цоязда бицараб бичӀчӀизе бокьичӀого, цинги батӀи-батӀияб магӀнабиги гьарулеб, цинги гӀадамазда бичӀчӀун бахъунареб жо-жоялъул цо дагьаб-макъаб баян кьезе бокьун буго дие. Чи хвараб мехалъ, диналъул вацал, чи хвелалда хурхун, нилъеда Аллагьас бусурбабазда тӀад гьабун буго ункъго фаризаяб гӀамал. Хварав чи чури, мусру бай, жанаизалъул как бай, хабалъ вукъи. Гьеб ункъабго фаризаяб гӀамал буго, чара гьечӀого бусурманчияс чи хвараб мехалъ гьабизе кколеб жо. Гьелдаса хадуб, цинги гьагъав чи хвараб мехалъ, нилъер гӀадат битӀун буго, гьагъав чиясда хурхарал хӀукъукъал ругищ, гьагъав чиясдалъул Аллагьасе кьезе хӀакъ бугищ, гӀадамасе кьезе хӀакъ бугищ, гьагъасул нахъе тарал бесдал лъимал ругищ, гьелъул гӀакълу лъаялде рахинчӀел чагӀи ругищали пикруго гьабичӀого, гӀебеде рахъалде нилъер гӀадат битӀун батараб жоялда рекъон, цинги садакъа-хайраталде журалел. Гьедин гьабизе нилъер шаригӀаталъ гьункъун буго. Цинги гъов чи хвараб мехалъ, тӀоцебе балагьизе ккола, диналъул вацал, гьагъав чиясул батанани, цо пуланавлъун вугев чиясухъа бикъараб жибго боцӀи хисичӀого, нахъе босичӀого, ялъуни гъов цо пуланав чиясухъа налъукье босараб жо хвезабичӀого батани, гьагъаб гӀайн, ай жибго гъов чиясул хӀакъ нахъ буссинабизе ккола гъосул. Гьанже хадусеб иргаялда гӀайн батичӀони, тӀоцебе балагьула гъов чиясул бугищ хутӀараб фаризаяб как, фаризаяб кӀал, закат, сахӀ, назру-кафарат, тӀалъун букӀараб гъосда гъос гьабичӀого хутӀараб хӀалкӀолеги букӀун таралъун бугеб хӀеж. Гьеле гьел жал гьав чиясул ругищали балагьун, гьал жалазул цониги жо бугони, гьал жал тӀубачӀого, хадусеб иргаялда чиясул цинги налъиялдагицин, гӀадамасда хурхараб налъиялдагицин ирга щоларо, тӀоцебе Аллагьасул хӀакъ тӀубазе ккола. Какалъулги, кӀалалъулги, закат-сахӀалъулги, назруялъул, кафараталъул, цинги гьединго тӀалъун букӀараб хӀаж-гӀумраялъул. Гьанже гьаб заманаялъ гӀемерал чагӀазул гӀадат битӀун буго, гьагъаб жоялъул кӀварго кьолеб гьечӀо гъоз. Мисалалъе, хӀаж тӀадги тӀалъун, гьеб хӀажги тӀубачӀого, цинги хӀалкӀолеги букӀун, рекӀунеб жоги, цинги цадахъ босулеб жоги букӀун, хӀалкӀолаги букӀадго гьеб тӀубачӀого хварав чиясул хӀакъалъулъ аварагас абулеб буго: «فليمت إما يهوديا أو نصرانيا». Бокьани ягьудиявлъун хвайила, бокьани насраниявлъун хвайила абун къвакӀизабулеб буго. Цинги исламалъул щуабилеб рукнулъидал гьагъаб жо бугеб. Гьагъаб фаризаяб хӀеж тӀубачӀого бугонани чиясул, босун гьагъаб мал цояб рахъалда лъезе ккола гъос, гьаб хӀаж тӀубазе. Какалъул ратани хутӀаралъун ругел, цинги рецӀичӀел какал, гьагъалъе кафарат цояб рахъалда батӀа гьабизе ккола, гьаб бахъизе ккола. КӀалалъул ратани мудал, рецӀичӀо хутӀарал арал санал, гьагъазеги кафарат цояб рахъалда лъезе ккола. Гьединго, цинги кафаратал рукӀуна, гьаб букӀуна, гьагъал жал тӀубан хадув тӀубазе ккола тӀоцебе Аллагьасда хурхараб хӀакъ. КӀиабилеб иргаялда Аллагьасда хурхараб хӀакъ цинги тӀубан бахъараб мехалъ, гьанже щола гӀадамасда хурхараб хӀакъ бецӀиялда ирга. Гьанже цоги нилъеда васияталда хъвазе тӀадаб, ялъуни цо кӀиго нугӀги вачун, божарав чи вачун, гьазда лъазабизе тӀадаб жо буго, мисалалъе, дир бугони, рецӀичӀо хутӀарал какал, кквечӀо хутӀарал кӀалал, гьагъал Аллагьасда хурхарал, яги гӀадамасда хурхарал хӀукъукъал ругонани, дида тӀадаб букӀуна васияталда хъван, ялъуни цо чиясда, божарав чиясда абун, дир пуланаб къадар каказулги, кӀалазулги, закат-сахӀалъулги, назру-кафараталъулги, хӀаж-гӀумраялъулги буго, гьаб жо тӀубайилан абун. Гьаб жо буго нилъер тӀоцебе тӀадаб жо. Гьанже гьагъаб жоги тӀадаб букӀадго векерун кӀанцӀун садакъа-хайрат кьунани, гьагъабги тӀубачӀого. Цинги шаригӀаталъул тӀухьдуз абулеб буго, нилъее кьолесеги хӀарам букӀунила гъоб, босулесеги хӀарам букӀунила. Цинги гъоб хварав чиясе васият гьабун батичӀони гъос, жинда хадув гьал жал тӀубайилан абун, хварасеги мунагь букӀунилан абун. Нилъеца нилъги мунагьалъе кколев, хваравги мунагьалъе кколев, босарал чагӀазеги мунагь букӀун жо гьабизе бегьилищ? Нилъеца садакъа-хайрат щибизе гьабулеб хварав чияс хадуб? Хварасе пайда букӀине гурищ? Хварасе пайда букӀине бокьун бугони, тӀоцебе Аллагьасе гьоркьоса хӀакъ тӀубазе кколеб буго, диналъул вацал. КӀиабилеб иргаялда, цинги гъо гӀадамасда, хурхарав гӀадамасул бикъараб жо, ялъунани гъо чиясе кьезе бугеб налъи, гьагъаб жо тӀубазе ккола тӀоцебе. КӀиабилеб иргаялда. Гьагъаб жоги тӀубачӀого, гьеб мехалъги гьагъаб дица бицараб къагӀидалда кьолесеги босулесеги, васият гьабун вачӀунев хварасеги мунагь букӀуна гъолъул. Хадусеб иргаялда гьанже Аллагьасул хӀакъги гӀадамазул хӀакъги тӀубан, гьанже ирга щола тарикаялде. Гьеб тарикаялдаса гьанже васият гьабун батани гъо хварав чияс, жив хвараб мехалъ жиндир боцӀиялъул лъабго бутӀаги гьабун, цо бутӀа лъикӀаб рахъалде буссинабе, гьаб пуланаб зикри баче, садакъа-хайрат гьабе, мажгиталъе кье, мадрасаялъе кье, добе кье, гьанир кьелаун, гьеб мехалъ балагьула лъабго бутӀаги гьабун, цо бутӀа батӀаги гьабун, гьеб мехалъ кьола лъабил бутӀа гъосул боцӀиялъул гъосда хадуб. Гьеб хӀалтӀизабизе бегьула гьесда хадуб. Гьанже гъол васият гьабун батичӀунани, гьебгицин бегьуларо. Васият гьечӀого холелъул гӀемерал гӀолохъаби, цинги васият гьечӀого хун гъов чиги вугунани, нахъе бесдала балугъалде рахичӀел лъимал ругунани, ялъунани гӀакълу лъаялде рахичӀел гъос нафакъа кьезе тӀалъулел чагӀиги нахъа рукӀадго, гьагъаб жо босун кьезе ихтияр кьоларо нилъее. Нилъ ккола бесдалазул гъов мустахӀикъав пакъиравлъун вугев, язихъав гӀакълу лъаялде гьечӀевлъун вугев инвалидасул боцӀи кваналел расход гьабулел чагӀи ккола, диналъул вацал, нилъ. Гьагъаб жо нилъеда бичӀчӀизе мехщун буго. Гьанже гьагъал жал тӀубан хадусала, гьанже ругонани гъосул бесдал лъимал, бесдал лъимал жо батӀа гьабизе ккола, бесдал лъималазеги, гъо пакъир цинги унтаралъунги ис щолев чиясулги жо батӀаги гьабун, чӀахӀияз гьанже гӀемерав чияс букӀуна, жинца кьезе бегьуларищ жиндир, цинги инсудаса, эбелалдаса, яц-вацалдаса садакъа жинца кьезе бегьуларищила. Бегьула, гьагъазул бутӀаги батӀа гьабун хадусала. Жиндирго бутӀа кьезе бегьула гъос. Живго бетӀергьанав бутӀа кьезе бегьула, гъозул бутӀа батӀа гьабун хадусала. Гъоб гьабичӀого бегьуларо. ГӀемерал нилъер лъугьарал руго, цинги лъугьа-бахъинал, гьагъаб жоялъул пикруго гьабичӀого рекерун кӀанцӀун, налъи босунги, босичӀогоги, жодого бугебщинаб малги харж гьабун, хварав инсуда хадув, гьанже гӀагарлъиги сверуса бикьун ун, жиго цо хутӀула, цинги бесдал лъимал ккарал чӀужуги, цинги хунуталаги хутӀула ва цинги налъаби рецӀулел. Гьагъадина жо ккечӀо букӀине, нилъеца гьагъаб, гьагъалъе гӀоло буго бицунеб жо. Гьанже гьагъаб садакъа, садакъаги абулеб буго нилъеда цебе заманалда, диналъул вацал. Нилъеда лъала, цинги нилъер гьанжеласе 15-20 соналъ цебе, 30 соналъ цебе, жеги цебе гӀадамал рукӀана гьанжеласе кутакалда язихъго рукӀана. Кваналеб жоялъулъги, ретӀулеб жоялъулъги, чадил кесек щвананиги, гьанал кесек щвананиги, гьеб жоялде гӀадамал хӀажатги рукӀана, жеги цебе, жеги цӀакъги рукӀана гъодин хӀажатха. Гьал хӀажат ругел заманаялъ, цинги гьанже гӀадин гьаб жо кьезе ралел мажгиталги, цинги балел мадрасабиги, гьагъаб бакӀалги рукӀинчӀо. Нухал кьоялги цинги гӀадамазул нухал кьоязе харж гьайзе гӀурал харжалги кодор рукӀинчӀо, гьарулелги цинги хӀукуматалъ, колхозалъ гьарулел рукӀана гъоха. Гьанже гъов заман хисун буго, гӀаназеги, гӀадамазеги цинги кваназе жо гьарзалъун буго, ретӀулебги гьарзалъун буго. Жакъа нилъеца кьураб пахухъ чедги цинги гьанги гьагъаб жо цо рахъ рехулеб буго, цо дагьабни гӀадатал конфет щвани, лъимералъ къелъе рехулеб буго, гӀодор рехулеб буго, кодоб босулеб гьечӀо. Цинги кӀалбиччан къоялъгицин гьединаб къагӀида лъун буго. Гьеб лъугьараб мехалъ, нилъеда абулеб буго гӀалимзабаз, нужеца дила гьеб садакъа кьогеле гури абулеб буго, садакъа нужер наслабазе, хварал чагӀазе, нужер умумузе, цинги мунагьал чурал нилъеца жал жужахӀалъул цӀаялдаса хвасарлъиялъе нилъ хӀалтӀула ругелъул нилъер хварав чиясе пайда цӀикӀкӀараб бакӀалде хвезабейила. ХӀажатлъи цӀикӀкӀараб бакӀалде хвезабейила. Мажгиталъе кьейила, мадрасалъе кьейила, лъималъе кьейила, къулгӀаицалъе кьейила. Щай? Аварагасул хӀадис букӀун, гӀалайгьиссалату вассалам, инсан хвараб мехалъ дила, инсанасда хадуб бачӀунелъун бугеб жо къотӀун кколила лъабго рахъалъа хутӀизегӀан. ТӀоцебесеб абулеб буго битлъунеб садакъайила гьеб. Ай, гъов чи живго хвананиги, гъос гьабун нахъе тараб бараб мажгит букӀаниги, бахъараб лъим букӀаниги, бараб къед букӀаниги, кьо букӀаниги, цинги мадраса букӀаниги, гъов цевеса ананиги, гӀадамаз пайда босула букӀунеб жо. ГъветӀчӀай букӀа гъов, батӀалъи гьечӀо. Цинги аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, цо асхӀабас гьикъун буго, цинги жиндицадила, жиндир эбел хванила жинца гъолъе щиб садакъайила гьабилеб? Дусайила гъолъе гъуй бухъейила. Бищун садакъа цӀикӀкӀараб жо буго лъим бахъе. ГӀадамаз цинги, гӀадамазги пайда босулеб, боцӀиялъги пайда босулеб, гьагъадиналъун бугеб живго цевеса ананиги нахъаса доход бачӀунеб, бачӀунеб, бачӀунеб букӀунеб жо гьагъаб жо гьабейилан абулеб буго. Масала, дица босун, гьаб пуланав чиясе кьунани гъурущ, Аллагьасул цӀоб буго МухӀаммадил умматалъ гьабураб, цо гьабураб цо кириялъухъ 10 кири хъвала, 10 гъурущ кьуралина кири хъвала. МутагӀилзабазе кьунани, цинги 600-де щвезегӀан, 1000-де щвезегӀан гӀорхъи гьечӀого цӀикӀкӀинабулеб абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Нилъеда абулеб буго, рекерун кӀанцӀун гӀадат хӀисабалда гьабичӀого гъожо, пайда цӀикӀкӀарав хварав чи жужахӀалъул цӀаялдаса хвасарлъизелъидал нилъее бокьун бугеб. Гъосие пайда цӀикӀкӀараб рахъалде гьабе расходал абулеб буго нилъеда. Гьабугилан гуро абулеб буго нилъеда, имамзабаз. Гьабейилан абулеб буго пайда цӀикӀкӀараб бакӀалде. Амма гъоб пайда цинги расход гьабилалде гьагъаб цебе бугеб шартӀги цӀунейилан абулеб буго. Гьаб жо гӀемерал чагӀазда мекъи бичӀчӀун батиялъ, цинги гӀемерал дун росабалъе щвараб мехалъ дандчӀвалеб суал буго гьеб, цинги садакъа кьезе бегьуларила абун абураб суал рачӀуна, хварав чиясда хадуб садакъа кьезе щайила бегьуларел, нилъер умумуз кьолеб букӀарила суал рачӀуна хъвандихъе. Садакъа кьогейилан абулеб гьечӀо, диналъул вацал. Гьаб жо буго, гьагъаб цебе бицараб магӀнаялда абулеб жо. Хадубги, цинги гьаб машинаби рачиналъул, цинги машинаби гӀемерлъун руго ахирзаманалъ. Гьаб жоялда хурхараб жо, гьаб нилъеца машина бачунаго, гьагъаб машинаялъул бихьизабуралъун бугеб дорожный движениялъул правилаги цӀуничӀого, машинаги бачун, нилъ хвананиги, нилъедаса цоги чи хвананиги, нилъер гъорлъ мунагь буго, нилъ сабаблъун хвананиги. Мисалалъе, 30 километралда айла ине бихьизабураб гъоркье 100-ялда дун ине ун гъва речӀун, гӀахьдада речӀананиги, гӀадамасда речӀананиги, дунго къелъ речӀун хвананиги, дица гьаб жоялъ мунагь дие букӀуна. Дунго чӀвани, дунго дица чӀвараб гӀадин мунагь букӀуна. Цинги мехтун гьекъон бачани, гьагъабго мунагь букӀуна. Нилъеда СагӀид-афандиясул, къуддиса сирругьу, буго назму, шоферасе, машина бачунев чиясе бихьизабураб, цинги малъа-хъвай буго, гьаб жоялда рехсон буго кинабниги жо, машинаялъул халчал гьабизе кколеб куцги, бачине кколеб къагӀидаги, цинги гьагъаб жо, жакъа заманалъ машин движениеги цӀикӀкӀун буго, дорожное движение, амма гӀадамаз гӀорхъиго цӀунулел гьечӀо гъоб жоялъул. Гьагъаб жо сабаблъун гӀемералъун ругел лъугьа-бахъинал кколел руго, гьагъаб жоялдасаги цӀодорлъи гьабизе ккела, диналъул вацал. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.